Norsarli ersarituussapput nummer 1, Brian Larsen, nummer 2, Aqqaluk Gram, nummer 3, Musa Ostermann Søholm, nummer 5, Aqqaluka Reimer, nummer 6, Sten Rafaelsen, nummer 7, Simon Thorleifsen, nummer 8, Egon Frederiksen, nummer 9, Gulrik Christiansen Olsen, nummer 10, Aqqalu Sandgreen, nummer 11, Mads Henrik Jakobsen, nummer 12, Inukitsoq Søholm, nummer 23, Mikkel Ostermann, nummer 33, Inuit Ostermann Søholm, nummer 73, Hector Lennart Sørensen. Sungiusaasoraartut Tom Ostermann Søholm. Ukiortigalugit Bent Sørensen aamma Sami Ostermann Søholm. NÛK-mi ersarituussapput nummer 1, Ole Christian Kritzen, nummer 2, Knud Madsen, nummer 3, Jørgen Madsen, nummer 4, Agustian Bjerre, nummer 5, Jens Peter Kleist Rosbach, nummer 6, Ludvig Svendsen, nummer 7, Mikkel Sørensen, nummer 8, Inuk Ostermann Sørensen, nummer 9, Ingo Hansen, nummer 10, Gustav Ostermann Egede, nummer 11, Dan Nielsen, nummer 12, Dacia Bom Villadsen, nummer 13, Miki Jensen, nummer 14, Knud Klaas Skifte. Sungiusaasoraartut Jens Bak, ikiortigalugu Christian Rosenbjørn. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanissatsinnut piareeqqippugut. Aappaluttunik atortut Nuuk aamma Norsaq HC uani unamminermi tungujortunik kiateqartussat unammissallutik maanna piareerput. Nuummiut arsamik aallartitseqqaartut, arsartuut tassaapput Ole Christian Kritzen, Knud Madsen, Jørgen Madsen, Aputsiaq Bjerre, Jens Peter Kleist Rosbach, Louis Svendsen, Miki Tuku Sørensen, Inuk Ostermann Sørensen, Ingo Lyberth Hansen, Gustav Ostermann Egede, Dan Nielsen, Dacia Bom Villadsen, Miki Johnsen, Knud Clausen Skiftilu. Uanilu unamminermi aqutsisorivaat Jens Bang. Unammisaat Norsaq HC Aasianninngaanneersoq. Arsartuut tassaapput Brian Larsen, Aqqalu Frans, Musa Ranggaard, Ostermann Søholm, Aqqa Nuka, Unterberg Reimer, Sten Rafaelsen, Simon Thorleifsen, Nabil Frederiksen, Guda Christiansen Olsen, Aqqalu Sandgreen, Mads Henrik Jakobsen, Inukitsoq Søholm, Mikkel Ostermann, Inuiuk Ostermann Søholm, Hector Lennart Sørensenilu. Aqutsisorivaat sungiusaasoralugu Tom Ostermann Søholm, Bent Sørensen ikiortigalugu aammalu Connie Rara Ostermann Søholm. Arsarneq assut sukkasuumik aallartippoq. Tamarmik sukaaterivillugu aallartipput, unamminermi aamma sioqqullugu taqqamani suaartarpaluttarlutillu imminnut sukasarpalukkamik. Toornerpalukkamik, naa. Aap. Nuannerniarunarput. Louis Svendsen isertitsivoq. Målmandit uani unamminermi apeqqutaasorujussuartut inissiinnariaapput, tamarmik uku unammisut Norsaq HC aamma Nuuk sukkasuunik arsartoqarput, aamma assersuinerit tamarmik sukataarluartartorujussuupput. Målimiittut qanoq arsarluartiginissaat aamma apeqqutaasorujussuanngoriaannaavoq. Aammalumi kikkoqasujaannerinerat apeqqutaaleqatarsinnaavoq. Gustav Ostermann Egede sakkortoqisumik isertitseriaraluarpoq iluatsinngeqqalaarlugulu. Tassa ukua Norsaq HC-kkut inuussukaaginnarsuit ukiut arlallit taakku iligiittarlutik annikitsualuinnarnik allannguuteqalaartarlutik ingerlaartut imatut qasujaassutsimikkut isumannartutut isikkoqanngillat. Nuummiut aamma taamaappasipput. Musa Rannguaq isertitsivoq. Norsaq HC ataaseraartillugu isertitseqqaarpugut. Ui. Nuussaarannguaq Ostermann Søholm. Inuujuk. Ai. Isertitseraluarpoq. Taatsiaq Boom Villadsen assut aallartilluarpoq. Taatsiaq Villadsen. Assersualaavippaa. Tassa nalunngilluarpaat Inuujuk Ostermann Søholm oqilaqigami suut tungaanut arpannersoq arsaq tiguniariarlugu Norsaq HC-miut qinigallattarpaat. Natsermut allarterisussanik amigaateqaramik uninngalaarpoq. Panerpoq. Nammineq panerpoq. Tassa piareersimasoqartuaannaraluarami piareersimasarsumiinneq. Uku unammisut sukataartorujussuusussaagami kiagullutillu qularnanngilaq orlusoqarneri tulleriiaaginnangajavillugit nateqallartinneqartariaqartarumaarpoq. Ilimanarpoq. Aamma uku unammisuusut sukkassuseq aqussinnaasartik nassaariniartussaassannguatsiarpaat. Tamarmik sukkasuumik arsarusuttorujussuupput, apeqqutaaginnarpoq qanoq sukkatigisoq aqussinnaajumaarneraat. Nuuk ataatsimik saamittaqarput. Pakkiat tungaaninngaanniit. Ai. Norsaq HC talerpimmik saamiata tungaani pakkimiititaqartut taakani Aqqanuka Undapia Reimer. Unammineq sakkortuniarunarpoq. Aap, aamma. Assersuisuissaaqaaq ila aallartilluaqaaq aamma. Suu, uku tamarmik Miki Tuku Sørensenip anginerunera eqqaassanngikkaanni angeqqatigiitsiteramik taamaattumik assersuinermi saassussinermilu timimikkut imminnut unammingaatsiartussaapput. Minutsit tallimat måli iserput marluinnaapput. Ippassaq aamma Nagdlunguaq GSS-ilu unammimmata muminnissaq sioqqullugu måli isertut amerlanngillat unamminerup aallartisarnerani. Suut tungerpianinngaanniit Inuk Ostermann Sørensen isertitsivoq. NÛK marloriartillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Inuk Ostermann Sørensen. Minutsit arfinilingajaat målit pingasut. Muusaraannguaq Ostermann Søholm tigummineqarmat. Norsaq HC frikastertinneqarpoq. Mikkel Ostermann periarfissarsiorpoq. Uteriserneralu. Advarselimik nalakkigineqarpoq. Ingo Hansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa ukiut kingulliit Norsaq HC peqataasalernerani Mikkel Ostermann unammersuarnerat naggataarneqarneranni aamma assut takutitsilluaqattaartarpoq assut sukataallarqikkami. Dommeri siggartinnagu uninnga ajorami Mikkeli. Minutsit arfineq-marluk siulliit naligiiffioqisut maanna Ingerlareerput, Nuuk arsamik ingerlatsivoq, Ludvig Svendsen, Ingo Hansen, Gustav Ostermann Egede. Aamma Norsaq HC sassarterniarpallaarani assersuivoq. Aamma angissutimikkut taamatut assersuinerminni Nuuk nallersorsinnaalluaramikku pingaartumik ungataaninngaanniit isertitseriartartut eqqarsaatigalugit. Nuummiit. Taatsiaq Bo Villadsen assorsuaq aallartilluarpoq kisianni annaassilluataaraluaqisoq titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Ingo Hansen tummaqqasimasoq dommeri Gunnar Sørensen naliliivoq. Taamaalillutillu Norsaq HC strafferlutik isertitseriartussanngorput. Nuummiut saassussinermi assersuinermili Ludvig Svendsen Kunuutilu nikittaramik. Taava Ludvig aniarternera takeriaramikkit Norsarmiit taamaasillutik saassussipallukkamik amerlanerinertik atorluapallullu. Assut nuannerpoq takullugit Aasiammiut assammik arsartartut ukiut kingulliit malunnarluartumik angutit inersimasut siuariartornerat. 2012 aallarnerfigalugu Norsaq HC angutit inersimasut unammersuartarneranni peqataasalerput. Suu, uku massakkut paanimiittuusut immaqa meeraaneraniit aallullugu aallarteriarlugit inersimasunngornerani massakkut aamma malittarigamikki. Sungiusaasuata. Som Ostermann Søholm. Mikkel Ostermann mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Miki Tuku Sørensen sakkortuallaamik tigummisimagaa dommeri naliliimmat. Leif Alaufesen. Ingo Hansen. Qaangiillualaavissoraluarpoq. Ingo pikkoriffigiami aamma taanna ukiorpassuarni. Målimi qassinik isertitsissutigisarnikuunerpaa. Tom Søholmip una straffertitsineq isumaqatiginngitsorujussuugaluarpaa. Tassa Ingo Hansen appakaatereermat isertitseriarnissamullu periarfissinneqarluni isertinngimmagu dommeri straffertitsimmat Tom Ostermann Søholmip assortoraluarpaa. Taanna aamma ilumoortortaqarsinnaalluarpoq. Suu, 3 meter frikastitut immaqa uanga nalilerusunnerissavara. 3 meter. Assorsuaq Taatsi Boom Villadsen aallartilluarpoq. Pingaarutilerujussuarnik kisanngoorneqaqattaaraluarluni assiilluaqattaarpoq. Jens Peter Kleist Rosbach. Nuuk sisamaqartillugu isertitsivoq. Jens Peter Kleist Rosbach. Norsaq HC-p arsap iserteriarniartarnerani Taatsi Villadsenip inisseriartarnera isiginiarnerusalerlugu isertitsillattaalissappata tassani apeqqutaasorujussuuvoq assersuisumininngaanniit qanoq ikiorluarneqarnerutigisinnaanersoq. Arlaleriarput Norsaq HC-rmiut appakaallutik isertitseriartarlutik. Målimiittuata assersuisuni ikiorluaqigamigit maannamut Norsaq HC marloraaqqatigiinnerallarpaa. Ei. Tassa aamma Taatsiaq Boom Villadsen imminut oqigisorujussuugami assorsuaq sukkasarpoq. Taamatut appakaaffigineqaraluarluni asseeriaraangami. Gustav Ostermann Egede ilissittuaqalugu isertitsivoq. strafferlutik Norsaq HC-minngaanneersut isertitseriaqqittussanngorput. Inuk Ostermann Sørensenilu maannakkut mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Inuujuk Ostermann Søholm takanna piareersarpoq. Ei! Aappassaaneraluaramik Inuujuk. Assorsuaq. Inuujuk. Kaatsiaq Boom Villadsen. Assorsuaq minutsit 12 siulliit ingerlaneranni takutitsilluarpoq. Assut ilinikuikaallutik målimiittortik suaartarlugu assut nersualaarlugu. Nuup siuaqqaneranut. Suaartarpaat. Ostermann Egede isertitseqqippoq. Team timeoutertariaqalinnguatsiarput Norsaq HC-minngaanneersut. Nummer 10, Gustav Ostermann Egede. Gustav Ostermann Egede pissilluariarluni assut qangatasarpoq. Arsamillu aamma inissieriallarput assut. Takussavarput assersuinermi Tom Ostermann Søholm allannguissanersoq. Muusarannguaq Ostermann Søholm uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Norsaq HC pingasoraarpoq. Nummer 3, Muusarannguaq Ostermann Søholm. Gustav Ostermann Egede taakkuuna appakaateriaqattaarluni imaluunniit ungasianiit isertitseriartarnermini iluatsitseqattaaginnalissappat assersuinermi allannguisariaqassanersut takussavarput. Kisianni aamma maluginiagassaavoq titarnerup killinganinngaanniit Miki Tuuku Sørensenip assut anginini atorluarlugu ikiorluaramiuk. Aamma Taatsiaq Boom Villadsen matu matoqqavoq. Taatsiaq parnaarsimavai. Måli. Ingo Hansen, Ludvig Svendsen, Gustav Ostermann Egede. Tassa titarnerup killingani Miki Tuuku Sørensenip assut ikiorluaramiuk. Screenerilluni periarfisseqattaarpaa assut. Gustav Ostermann Egede. Team timeout. Norsaq HC-minngaanniit piumasarineqarpoq. Norsaq HC assersuinermi allanngortittariaqassavaa. Nuuk unikaallatsinniariniuk, Gustav Ostermann Egede Miki Tuuku Sørensenillu suleqatigiinnerat. Periarfissarparujussuit Norsaq HC pissarsiareerpai, taanna arsaq papuuttarnissaa apeqqutaaleqarpasippoq Norsaq HC-mut, taavalu Gustav Ostermann Egedep isertitseriarniartarnerani unitseriarnerunissaa. Kisianni Miki Tuuku Sørensen initoqigami assut backiminut ikiuilluarpoq. Assorujussuaq. Takussavarput Aasiammiut Norsaq HC-miut team timeouternertik qanoq allannguissutigisinnaanerat arsarnerminik. Tassalu nammineq ingerlaqqippoq, minutsit 15-it sisuuinnarlutik ingerlariakatapput. Suu. Unammisut nuanniikkamik. Måli qulit isertinneqarput. Inuujuk Ostermann Søholm isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nummer 33, Inuujuk Ostermann Søholm. Ai. Nuuk arfineq-marloraarpoq, Norsaq HC sisamaraarpoq. Soorlu una aqqanuka sassasinnerulaalersoq. Immaqa Laaralannguaq. Imatut allanngorpasinngilaq assersuinerminni. Allanngorpasinngilaq Norsarmiit. Ui. Aqqanuka Muntebjerg Reimer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aamma Gustav Ostermann Egede assorsuaq sukataarluarluni unamminermi uani aallartikkami. Aallartilluartorujussuuvoq. Inuk Ostermann Sørensen. Ostermann Sørensen, Inuk. Tassa uani saassussinermi arsaq Norsaq HC-p arsaq apuussinnaaguniuk unammisatik pissangatileriaannaavaat. Aamma målit nikingassutaasut amerlanngillat, pingasuinnaapput naligeeqaat. Miki Assu, Nuup assersuisuini qaangeriminaappasippoq Miki Tuku Sørensen. Qeqqani qanillitsigereerluaqai. Tassalu isertitseqqipput. Aqqalu Brandt, Norsaq HC, tallimaartillugu isertitsivoq. Målit nikingassutaasut marluinnanngorput. Aqqalu Brandt. Miki, Nuup arsartuini nummer 13. Miki Johnsen. Taakku Gustav Ostermann Egede, Miki Tuku Sørensenilu imminnut utersorfigeqatigiillutik isumaqatigiipput sualummik tungaanut inissisimanissaa eqqarsaatigalugu. Ai. Iluatsingajaavippaammi. Målit nikingassutaasut ataasiinnanngoriaannanngorpoq. Norsaq HC-p uani saassussinermini iluatsissinnaassappagu. Ui. Kiinaatiippatit. Ingo Hansen, Lyberth. Minutsini marlunni anisitaasussaassooq. Ingo Lyberth Hansen. Minutsini marlunni anisitaanini arajutsigunarpaa taaka isersimaannarpoq. Aninianngilanga. Miki Johnsen-iuna, minutsini marlunni anisinneqarsimasoq, kisianni kiinaatigut eqquinermi Ingoonnguatsiarunaraluarami. NÛK-minngaanniit nummer 13, Miki Johnsen, minutsinik marlunnik anisinneqarpoq. Takussuarput qanoq atorluartigissanera amerlanerussuteqarnertik Norsaq HC. Oj. Undertalssystemeqarput, aap. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq Leif Alaufesen naliliivoq. Aap, taatsiamaasiit asseraluarpaa. Taavalu Nuummiut assortuimmata oqarfigiartorpai sakkortunerusumik naammagittaalliortoqaqqissappat minutsini marlunnik anisitaanermik kinguneqaannariaavoq. Takanna Nuup sungiusaasuat arsartunik naveerpai. Oqaaseqartarpunagit, oqaaseqartoqassappat nammineq oqaaseqartassagami. Arlatsissamaat aamma sukataaqutaannguatsiaqigamik. Tassalu måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Inuup Ostermann Søholm uani unamminermi pingajussaq isertitsimmat. Miki Tuku bakkimut maannakkut inissillugu Nuummiut arsamik ingerlatsipput. Miki Tuku bakkimut. Bakkimut. Suu. Ingo. Utaqqeqqaarnerullugu isertitseriarnissamut periarfissaq pisinnaarpasikkaluarlutik Nuummiut ingerlatiinnaavik arsaq. Annaavaat. Inku sassarfigineqarluannginnin iluatsikkiaraluarunarami. Ai. Minutsit 10 amigaataapput muminnissamut. Kotak. Kotak. Christiansen Olsen. Isertitsivoq. Tassalu unammisut naligiilerput tamarmik arfineq-marloraarlutik. Nuummiut naammatseqqipput. Louis Svendsen isertinneqaqqippoq. Aallartinnermini aamma arsarnerat arriilliallalaarpoq Nuummiut. Suu. Aamma sukkassuseq aqussinnaasartik nassereerniaqqaannguatsiaramikku. Gustav Ostermann Egede. Kotak illuatungaani Aasianneersoq isertitsimmat Kotak Nuumminngaanneersoq illuatungaani aamma isertitsivoq. Kotaluumisut, naa. Taamaalilluni Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Alloqarpallaanngikkaluarpoq. Muusaraannguaq. Paatsooqatigiippasikkami nukkanilu. Miki. Marloriaammik isertitseriarnissamut periarfisseqqippaat. Attorneqarneq. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlunga assersuisoqarsimasoq. Ussersorpoq. Gustav Ostermann Egede tallimassaanik isertitsilluni Nuuk qulingiluaraartippaa. Tassa iluatsinngitsuulaartut illuatungaani målerfigineqarnermik naleqaqattaarniannguatsiarpoq uani unamminermi, minutsit arfineq-pingasut amigaataapput muminnissamut. Assa. Nukersarfingaatsiarpoq. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Tassa Nuuk målinik marlunnik siuaqqalaarneranut pissutaaqataalluinnarpoq målimiittuat. Taatsiaq Boom Villadsen unamminerup aallartinneraniit annaassaqattaarlualaavissorami. Ai. Taatsiaq assut arsarluarpoq. 100 procentinik periarfissaq arlallit annaannikuugai. Eqqissillutik Nuummiut arlaannik tunioraanissaminnik isumaqatiginnguatsiarput. Anersaartilaariarlutik. Miki Tuke Sørensen. Aamma ajunngivissumik uani unamminermi arsarpoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni Nuuk quleraartippaa. Målit nikingassutaasut pingasunngoqqipput. Norsaq HC-p muminnermi kinguaqqassagaluaruni qiimmassaatitut atorsinnaavaa kinguaqqagaluarlutik uuma unamminerup ingerlanerani muminnissaq sioqqullugu naligiiffigileraluarnikuugamikkit, taamaammat målit pingasunngoraluartulluunniit suli angumoorneqarsinnaasarpoq angumateqqinnissaq. Gustav Ostermann alloqarpallaarpoq. Knud Skiftip aamma mianersorfigilaartussaassavaa uani unamminermi ilini Arsamik annaasaqartut unammisatik frikastertussanngoraangata arsaq ilaannikkut tigummimmersulaartaramiuk ilami uternissaanut taanna dommerit malugiartulinnguatsiarpaat. Suu, ilaatigut tassa anisitaassutigisarpaat taamaasarnani. Taavalu unamminermi naligiiffiusumi minutsini marlunni anisitaanera aamma akisinaarneqarsinnaagami. Takuarpummi Nuuk arsartumik ataatsimik anisitaasertaqarmat Norsaq HC-p angugaluarpai. Ai, arlanuka. Taatsiarpummi Villadsenip arsaq attoqillakkamiuk taamaalilluni isinngitsoorpoq. Minutsit tallimat amigaataapput muminnissamut. Målit pingasut uanilu unamminermi ajugaasut tassa finalimut qanillatsilaartussaassallutik. Ajugaarusunnassaqaaq. Suu. Minutsit 30 kingulliit aamma pissanganartumik pisoqarfioriaannaapput. Taatsiaq inissisimalluarami. Aamma iserteriarneqartoq inissisimalluarpallaannginnami Aqqalu Sandgreenip iserteriagaa målmandi eqquinnaramiuk Gustav Ostermanniga atortaavoq. Immaqaana aamma anersaartortinneqalaarnissani minutsit marlussuilluunniit pisariaqartileriartoraa Gustav Ostermanniga. Aamma sungiusaasuulluni tamanna ussernartorsiornartassagami arsarluartup isersimatiinnarnissaa kisianni unammineq minutsit 30 marloriarlugit sivisussuseqarmat anersaartortilaariarlugu pingaartumik minutsit 10 kingulliit naligiiffigingaatsiassappata unamminerup ingerlanerani unillatsiarluni qasuersaalaarsimaneq aamma sunniuteqartorujussuusinnaavoq. Minutsit marluk pingasunnguilluunniit iluaqutaasarpoq. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq. Dommeri Leif Alaufesen naliliivoq. Taanna sioqqullugu maluginiarpara Gustav stregeqatini Miki paarilluartorujussuugaa. Gustav sassarfigineqaraangami Miki freertaraluarami. Gustav Ostermann Egede. Imminut tatigeqaluni. Arsaq asuli pileriiterruusaannarlugu isertitsivoq. Nuuk aqqanileраartillugu arfinilissaanut isertitsivoq. Tassalu minutsit marluk sekundillu 30 amigaataapput muminnissamut. Inuujuk maannakkut qeqqani arsamik agguaassutut inissinneqarsimavoq. Ai! Gustav piareersimaffiginngitsooramiuk. Suu. Nuusaaranngooq tassani takunnilluartorujussuugaluarpoq. Uit! Ai. Ulapittorujorujorujorujussuup assut. Aamma målinik sisamanik kinguaqqaleriaramik qanillipallakkusunnermut ulapilersooqqajaangamik Nuummiummi aamma ulapilersooqattaartorujussuupput. Massakkut kisianni eqqissisimanerpasipput. Eqqissivillu arsaq ingerlaartittarpaat. Ingerlaarteqqaartarpaat. Nuummi taakani isuani saamittaqannginnertik. Imaluunniit saamittaqartormaa ilaa taakani. Imaluunniit Naagga, saamittaqannginnamik. Sanngeeqitigilaarpaat. Ajunngivissumik oppresseraluarput. Ii. Aamma Norsaq HC-mi uku arsartut pingaarutillit Minutsit 29 siulliit isersimaannaavinnikuugamik sukataarujussuarnertik arlaatigut malugilersimassappassuk tupinnartoqanngilaq. Aap. Ingo Hansen. Nuuk arsartuinnaq aportaaseqarsimapput. Aqqalu Sandgreen, Norsaq HC arfineq-pingasoriartillugu isertitsivoq. Suli sekundit qulisinneqalaarput. Norsaq HC una isertissinnaasuugunikkit. Muminnermi unammisatik qaninnerulaarlugit aallartissagaluarput mumereernermi. Atu Muusaraannguaq arlaannik tupinnartulioriasaassanersoq takugallartigu. Naa. Tassalu minutsit 30 siulliit. Nuissumi pisut naammassipput. Nuuk aqqanileraaqqavoq, Norsaq HC arfineq-pingasoriartoq. Unamminerup minutsit 30 siulliit ingerlaneranni nalingileraluarput. Nuummiut arsartumik ataatsimik anisitaasartaqarneranni Norsaq HC angummakkaluarmat. Maanna tassa qasuersaarallassapput minutsit 10 15 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Ilulissaninngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqikkumaarparput.